eleni fe enillodd llyfr sylfaenus I ar hanes y teulu I wobr llyfr y flwyddyn, ac peth o hanes y teulu fyddai yn ei gyflwyno nawr. Gafodd mam I geni yn Wittenberg. Mae'n amlwg bod Wittenberg yn lle dymunol a diddorol. Fyna oedd Luther yn byw, a na'r cu yn feddig yn yr ysbyty, yn ddigon cyfoethog, a dweud y gwir. A mam wedi bod yn lwcus iawn wedi cael mynd I ysgol ramadeg y bechgyn, un o'r merched cyntaf I wneud hynny, a wedi gallu dechrau studio, clasuron Lladin Groeg ac yn y blaen fyna. Fe newidiodd popeth yn sydyn iawn ar ôl I Hitler ddod i'r rym. Pasodd Edden Nuremberg I 1933, a wedyn cyfyngu ar fywyd rhai oedd yn iddewon neu'n briod ag iddewon. Yn yr cu o dan fygythiad I golli swydd yn yr ysbyty, y cyfan wedyn yn golygu nad oedd I ferch e, modryb iddi, chwar yn fam, oedd hi'n feddig, oedd hi ddim yn gallu cael cleifion o blith Almaenwyr y dre. Mam wedyn wedi cael swydd yn Berlin, ond hi'n cael ei diswyddo achos bod hi o dras iddewig. Ac erbyn y diwedd wedyn daeth Crystal Nacht, wrth gwrs, 1938, pan ymosododd bobl leol ar gartrefi a busnesau I ddewon, ac un canlyniad I hynny oedd bod brawd mam gi wedi cael ei garcharu yn Buchenwald, a wedyn wedi gorfod ffoi I China, neu byddai wedi cael ei ladd yn Buchenwald, mae'n debyg. Mam wedyn, wrth gwrs, wedi bod yn lwcus mewn ffordd iddi gael ei diswyddo, achos oedd hi wedyn methu cael swydd yn yr Almaen ac wedi gorfod meddwl ble I ffoi, ac yn y pendraw wedi dod i'r Alban wedyn Lloegr, cwrdd yn had a dod I Gymru. Yr hanes wedyn ddim mor hawdd I aelodau eraill y teulu gafodd I carcharu erbyn diwedd y rhyfel, ac mam gi wrth gwrs wedi cael ei lladd mewn gwrs i'r carchar. Roedd ynad cu wedi cael gwybod y byddai fe I gael ei ddiswyddo. O'i waith oedd e'n brifeddig yr ysbyty. Ond oedd e wedi gobeithio cadw ei swydd, ac un peth oedd e'n gobeithio fydde wedi helpu fe, oedd damwain fawr, mewn ffatri ffrwydron, ger Wittenberg, rhwng y ddamwain digon enbyd yn 1935. Rai geiniau dwi'n credu wedi lladd a rai canodd wedi anafu, a fe oedd yn gyfrifol wedyn am drin rhain yn yr ysbyty. Tua wythnos wedyn, fe ddath Hitler i'r dre, ac fe ddath ei'r ysbyty, a mae gyda ni lun ohono fe yn siglo llaw, anarchy, cael ei ddangos o gwmpas yr ysbyty. A fe nath yn nici gais i'r awdurdodau byd hwnnw, a fydde fe a'i deulu yn gallu cael ei arbed, rhag unrhyw erlid. Ddigwyddodd hynny ddim wrth gwrs. Fe gafodd ei ddiswyddo. Fe sefydlodd e I ysbyty bach ei hun, yw glinic ei hun, a cael ei enw eitha da am hynny. Ond o'n nhw wedi llwyddo I fyw rywsut, tan 1944, ac o hynny ymlaen, dyma'r natiad yn mynd yn galetach yn erbyn yr iddewon oedd ar ôl, a dyna pryd arestiwyd y teulu I gyd. Fe gafodd e I arestio a'i ddau fab, a'i ferch, ac wrth gwrs ceta'i wraig. Gafodd e'r iddhau ar ôl rhai wythnosau, ond fe dreuliodd I ddoi fabau gyfnod hir mewn gwersyll garchar, ond wrth gwrs fe ddifarw I wraig y wedyn ceta mam gi mewn gwersyll garchar. Os na chafodd I lladd fel y cyfryw byddai amgylchiadau wedi lladd I, a dyna oedd yn digwydd I filodd yno ynda. Os yw dyn yn edrych ar yr holl hanes, mae dyn yn gweld yr hanes yn y gasgliad o siwrneiau. Un daith amlwg oedd brawd mam gi ar ôl cael ei ryddhau o Buchenwald dwi'n wrtho fe byddai rhaid I fe ddianc o'r Almaen felly llwyddo I gael Emil Llong a mynd I Shanghai a treulio 5 mlynedd yno. Mam wedyn wrth gwrs wedi gorfod ffoi yn yr un modd a dod I Bryden. Yn emosiynol falle y siwrne fwyaf anodd oedd sut aeth mam gi I Ravensbrück. Da'r daith fel na allwch chi ond neu dim ond dychmygu sut fyddai'r daith wedi bod I hanes mam gi, a mae'n meddwl am hynna'n hollol drychinebus.